Kemudian di antara manaqib beliau, di antara sejarah hidup beliau, biografi beliau yang bisa kita teladani, walaupun tidak sepenuhnya, tetapi setidaknya ini menjadi teladan bagi kita supaya kita bisa meniru walaupun hanya setengahnya, seperempatnya, sekian persennya dari apa yang beliau lakukan. Dikatakan bahwa Imam Abu Hanifah adalah kana rajulan zahidan wari'an taqiyan katsiral khusyu' daimat tadarru'i ila Allah taala. Ya, beliau adalah seorang yang zahid, orang yang zuhud, orang yang wara', ya, orang yang bertakwa, yang sangat khusyuk kalau sholat, sering melakukan tadarru', berdoa dengan meneteskan air mata kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ibnu Khallikan, salah seorang sejarawan Islam, di dalam kitab Wafayatul A'yan meriwayatkan dari Asad ibnu Amr bahwa ia berkata, "Shalla Abu Hanifah fi ma hufidhu alaihi salat al-fajri biwudu'i salatil isya'i 40 sanatan." Imam Abu Hanifah melakukan sholat subuh dengan wudhu sholat isya itu selama 40 tahun. Jadi beliau tidak batal wudhunya karena memang beliau sambung ibadah demi ibadah setelah sholat isya sampai beliau melaksanakan sholat subuh. Itu selama 40 tahun. Wa kana 'ammatu lailihi yaqra'u jami'al Qur'ani fi raq'atin wahidah. Kemudian beliau juga sebagian besar malam beliau itu beliau membaca seluruh ayat-ayat Al-Qur'an 30 juz itu hanya dalam satu rakaat. Ini sesuatu yang tidak mengherankan kalau kita percaya, kalau kita beriman, kalau kita tertanam dalam hati kita bahwa barokah itu ada, barokah waktu itu ada, ya, barokah usia itu ada. Jadi kita yakin bahwa orang-orang sekali berimam Abu Hanifah, waktu-waktu yang beliau lalui adalah waktu-waktu yang penuh barokah, sehingga dalam waktu yang singkat Allah Subhanahu wa ta'ala menganugerahkan kepada beliau kemampuan di dalam melakukan ketaatan yang banyak, ketaatan yang luar biasa. Ini waktunya barokah, umurnya barokah, usianya barokah. Sebagaimana kita tahu juga bahwa Al-Imam As-Suyuti itu kalau seandainya dihitung antara usia beliau dengan jumlah karangan yang beliau hasilkan, itu satu hari beliau bisa, seandainya dihitung ya, satu hari beliau mampu menghasilkan tidak hanya puluhan, tidak hanya ratusan, tetapi ribuan lembar. Padahal pada waktu itu belum ada komputer, belum ada printer, belum ada listrik, belum ada pencahayaan seperti sekarang, belum ada fasilitas-fasilitas, belum ada sarana prasarana sebagaimana yang kita nikmati pada era milenial ini. Tidak ada internet, tidak ada maktabah syamilah. Beliau hasilkan karya itu dengan hafalan beliau, ya, dengan keilmuan beliau yang luar biasa. Itu kalau seandainya dihitung antara rentang waktu usia beliau dengan jumlah karangan beliau, lembaran-lembaran yang dihasilkan oleh beliau, itu orang kalau nggak percaya barokah mungkin tidak akan mempercayai apa yang beliau lakukan. Ya, tetapi kita sebagai ahlu sunnah wal jamaah, karena kita meyakini adanya keberkahan waktu, keberkahan usia, maka kita percaya. Padahal beliau setiap harinya tidak hanya menulis, tetapi beliau juga sholat, beliau juga melakukan pekerjaan beliau juga makan, beliau tidur, beliau istirahat, beliau tidak hanya sholat wajib, beliau juga melakukan sholat sunnah. Beliau banyak melakukan hal-hal yang lain, tetapi seperti yang saya katakan tadi, Al-Imam As-Suyuti itu satu hari bisa menghasilkan ribuan lembar, padahal belum ada fasilitas seperti yang kita nikmati sekarang. Pulpen pun ya tidak seperti sekarang. Beliau mencelupkan di tinta, kemudian beliau menulis, dicelupkan lagi, kemudian beliau menulis. Nah, karena kita percaya bahwa barokah waktu itu ada, maka kita percaya
mengenai anugerah, mengenai karamah yang Allah anugerahkan kepada beliau, kepada Imam As-Suyuti. Mudah-mudahan kita semuanya berkah, ya, hidup kita berkah, usia kita barokah, harta kita barokah, ilmu kita, sehingga kita bisa melakukan berbagai kebaikan, kita bisa melakukan berbagai ketaatan, ya, hidup kita, waktu-waktu kita tidak kita lalui dalam hal-hal yang tidak ada manfaatnya. Kemudian wa kana yusma'u buka'uhu fil lail hatta yushfiqu 'alaihi jiranuh, dan setiap malam selalu terdengar suara tangis beliau, ya, karena tadarruk kepada Allah, salatnya khusyuk, merenungkan apa yang beliau baca, merenungkan ayat-ayat Al-Quran yang beliau baca, merenungkan doa-doa dan bacaan-bacaan salat, zikir-zikir di dalam salat yang beliau baca, sehingga seringkali beliau menangis, meneteskan air mata sampai terdengar suaranya, sampai tetangga kanan kirinya mendengar suara tangis beliau, sampai kemudian mereka merasa kasihan kepada beliau. Ya, mereka mengira ada apa. Tetapi kenyataannya beliau, Al-Imam Abu Hanifah, pada saat menangis, beliau pada saat itu sedang melakukan ibadah, sedang melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa hufidha 'alaihi annahu khatama al-Qur'ana fil mawdi' alladhi tuwfiya fihi 7,000 marrah. Kemudian juga masih di kitab Wafayatul A'yan yang dikarang oleh Ibnu Khallikan, diceritakan di sana bahwa Al-Imam Abu Hanifah mengkhatamkan Al-Qur'an di tempat di mana beliau meninggal, ya. Sebelum beliau meninggal, tempat di mana beliau meninggal, di situ, di tempat itu beliau pernah mengkhatamkan Al-Quran sebanyak 7,000 marrah, 7.000 kali khatam. Nah, ini menjadi introspeksi, ya, bagi kita semuanya, renungan bagi kita semuanya. Dalam satu bulan kita khatam berapa kali Al-Quran, mengkhatamkan Al-Quran berapa kali? Ya, tentunya sebelum baca Al-Quran kita harus talaqi, membaca Al-Quran itu kepada seorang qari, ya, atau seorang muqri yang thiqah, yang sanad qiraahnya bersambung sampai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, sehingga ketika kita membaca Al-Quran kita mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian masih di kitab yang sama dikatakan bahwa Imam Abu Hanifah adalah orang yang syadidul khauf minallah. Beliau adalah orang yang sangat takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Diceritakan suatu ketika faqara abina Ali, ya, salah seorang periwayat cerita ini mengatakan, suatu ketika seorang muadzin, seorang petugas adzan, ya, seorang tukang adzan pada saat itu yang bernama Ali ibn al-Husayn, melakukan sholat Isya. Dan ketika beliau melakukan sholat Isya, beliau membaca surat Idza zulzilatil ardu zilzalaha. Imam Abu Hanifah pada saat itu melakukan sholat di belakang beliau, di belakang muadzin ini yang bernama siapa? Ali ibnu al-Husayn. Falamma qada as-salata wa kharaja an-nasu nadartu ila Abi Hanifah wa huwa jalisun yatafakkar. Periwayat atau perawi cerita ini mengatakan ketika sholat Isya sudah ditunaikan, kemudian seluruh jamaah yang ada di masjid itu sudah keluar dari masjid, sudah pulang ke rumah masing-masing, saya melihat Abu Hanifah duduk termenung, yatafakkar, ya, merenungkan sesuatu. Falamma kharajtu taraktul qindila wa lam yakun fihi illa zaitun qalil. Kemudian saya keluar, dan ketika saya keluar dari masjid, saya meninggalkan qindil, lampu itu, ya, lampu yang bahan bakarnya adalah zait, minyak, lampu teplok lah, ya, kalau orang Jawa bilang. Saya tidak meninggalkan lampu di masjid itu kecuali dalam keadaan minyak atau bahan bakar minyak yang ada di dalamnya itu sangat sedikit.
Faji'tu wa qad tala'al fajr. Lalu aku kembali ke masjid dan fajar sudah menyingsing, fajar sudah terbit. Wa huwa qa'imun wa qad akhadha bi lihyatihi wa huwa yaqul. Dan saya melihat, riwayat atau perawi cerita ini mengatakan, dan saya melihat ketika masuk masjid dan pada waktu itu waktu sholat subuh sudah saatnya masuk, saya melihat Imam Abu Hanifah sedang berdiri, ya, sedang sholat berdiri, ya, tidak diterangkan sedang sholat, sedang berdiri. Waqad akhadha bi lihyatihi, dan dia memegang jenggotnya sambil mengatakan, ya man yajzi bimithqali dzarrati khairin khaira. Wahai zat yang membalas sedikit kebaikan dengan pahala kebaikan. Kemudian beliau juga mengatakan, wa ya man yajzi bimithqali dzarrati syarrin syarra. Wahai Tuhanku, wahai zat yang membalas sedikit saja keburukan dengan siksa atau dengan dosa. Ajirin nu'man 'abdaka minan nar. Hindarkanlah hambamu yang bernama Nu'man, yaitu Imam Abu Hanifah. Beliau sendiri yang mengatakan itu. Ajiri 'abdaka nu'mana. Ajirin nu'man 'abdaka minan nar. Jauhkanlah, bebaskanlah, hindarkanlah hambamu yang bernama Nu'man dari neraka. Wa mimma yuqarribu minha minas-su', dan juga dari keburukan-keburukan, dari maksiat-maksiat, dari dosa-dosa yang bisa mendekatkan hambamu ini kepada neraka. Wa adkhilhu fi sa'ati rahmatika, dan masukkanlah hambamu yang bernama Nu'man ini ke dalam keluasan kasih sayangmu, rahmatmu ya Allah. Qala, ya, periwayat hadis ini bernama Yazid ibnu Al-Kumaid. Bukan hadis cerita ini bernama Yazid ibnu Al-Kumaid, dan cerita ini diriwayatkan oleh atau ditulis, ya, oleh Ibnu Khallikan di dalam kitabnya yang terkenal yaitu Wafayatul A'yan. Fa'adzantu wal qindilu yuzhiru wa huwa qa'imun. Kemudian saya adzan, ya, mengumandangkan adzan, wal qindilu yuzhiru. Sedangkan lampu itu kemudian lampu yang pada waktu malam hari ketika perawi cerita ini meninggalkan masjid, minyaknya dalam keadaan sedikit, tetapi sampai subuh lampu itu masih menyala. Wa huwa qa'imun, dan Imam Abu Hanifah dalam keadaan berdiri. Falamma dakhaltu qala li, kemudian ketika aku masuk ke dalam masjid, beliau mengatakan kepadaku, uktum alayya ma ra'aita. Jangan ceritakan kepada siapa-siapa mengenai apa yang kamu lihat tadi. Wa raka'a raka'atain, kemudian beliau ruku' 2 rakaat, wa jalasa hatta aqamtu as-salata wa shalla ma'ana al-ghadata ala wudu'i awwalil lail. Subhanallah, Masya Allah. Kemudian beliau duduk, lalu aku melakukan sholat, lalu beliau juga melakukan sholat subuh bersama kami, ala wudu'i awwalil lail, dengan wudu sholat isya, dengan wudu yang beliau lakukan pada awal malam. Ini juga adalah karomah bagi beliau, karomah bagi Imam Abu Hanifah. Beliau adalah seorang wali min awliyaillah. Beliau adalah orang yang melaksanakan semua kewajiban, meninggalkan semua yang diharamkan. Beliau juga adalah orang yang memperbanyak amalan-amalan sunnah. Berarti beliau adalah wali min awliyaillah. Dan ini adalah salah satu karomah beliau. Ini adalah salah satu karomah yang Allah anugerahkan kepada beliau.